Ko ia kapau ʻoku ʻi ai hamou akonaki ʻia Kalaisi, ke ʻiate kimoutolu ʻa e lotu pehē ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kae kehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, ne toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, ʻo ne hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, heʻene hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki he mate, ka ko e mate he kolosi. Ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie ʻo tuʻu mo e lau ʻi homau lotolotonga ni. Hāʻele mai ʻo ʻomi homau akonaki meia Kalaisi, ke mau fakatōkilalo, ke mau ngāue he lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻOtua, ke mau fakamamaʻu kia Sīsū Kalaisi, ko e ʻiloʻanga ia ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. Hāʻele mai ke tau lotu. Hāʻele mai ʻo malanga, pea ke hāʻele mai ʻo folofola, pea ke hāʻele mai ʻo talitali ho kakai, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ne ʻaʻake ki Siute. ʻIo. ʻA ia ne ʻafio muʻa, telia Ko e fakafetaʻi. Naʻa ne ʻi he kamataʻanga. Moʻoni ʻaupito. Hoko pē ʻene kolōlia. Maʻu pē hono fuʻu huafa ʻo folofola. Mālō. Teʻeki ke kamata ʻIo. ʻa e langi mo māmani. Moʻoni ʻaupito. Naʻa ne nofo he vavā. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ne tālangaʻi. ʻIo. Meʻa kotoa ne tuʻutuʻuni. Moʻoni ʻaupito. Naʻa ne fakahoko mai ko e folofola. Veesi fakaʻosi. Teʻeki siʻi ke ongo mai ha leʻo ʻo e ʻOtua. ʻIo. Teʻeki ha feʻiloaki talu mei muʻa ki muʻa. ʻIo. Haʻu ʻa e ʻAlo ki māmani, lave ki hotau kakai. Moʻoni ʻaupito. Ko e leʻo ʻo e Tamai ʻo folofola. Kātaki tau muimui ki he polokalama. Polokalama. Ke ulo atu homou maama ke hā ki he kakai, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, kae fakamālōʻia homou Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua naʻa faʻo ʻa e koloa maʻamoutolu ʻi māmani, he ko e potu ia ʻoku keina ai ʻe he ane mo e ʻumea, pea hae ai ʻe he kau kaihaʻa ʻo nau kaihaʻasi. Kae faʻo ʻa e koloa maʻamoutolu ʻi langi, he ko e potu ia ʻoku ʻikai keina ai ʻe he ane mo e ʻumeʻumea, pea ʻoku ʻikai hae ai ʻe he kau kaihaʻa ʻo nau kaihaʻasi. He ko e potu ʻoku ʻi ai hoʻo koloa, ʻe ʻi ai foki mo ho loto. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia, pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Ko eni ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei langi, ʻa ia ʻoku haʻu ke kai ai ha taha ʻo ʻoua ʻe mate. Ko au pē ko e mā ʻoku moʻui, ʻa ia ʻoku ne ʻalu hifo mei langi, kapau ʻe kai ha taha mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Pea ko e mā foki te u ʻatu, ko hoku kakano ia, koeʻuhi ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea te ne fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Ko hoku kakano ko ha kai moʻoni ia, pea ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Ko e ipu fakafetaʻi, ʻa ia ʻoku tau fakatapu ʻaki ha fakafetaʻi, ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi? Ko e mā ʻoku tau pakipaki, ko e meʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. He neongo pē ʻoku tau toko fiha, ka ko e mā pē taha kitautolu, ʻa ia ko e sino taha, he ʻoku ʻinasi kotoa pē mei he mā pē ko ia ʻe taha. ʻIlonga haʻamou kai e mā ni mo inu ʻi he ipu, ʻoku mou fakahā e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke ne hoko mai. ʻIlonga ia te ne fai taʻengali ʻene kai e mā, pe ko ʻene inu ʻi he ipu ʻa e ʻEiki, kuo ne angahala ki he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ke sivi muʻa e tangata ʻe ia, kae ne toki kai ʻi he mā mo inu ʻi he ipu. He kuo feia foki hotau Pāsova ko Kalaisi, ko ia ke tau fai e kātoanga, kae ʻoua naʻa tau fai ʻaki ʻa e lēvani muʻa, ʻumaʻā ʻa e lēvani ko e loto kovi mo e ngāue pango, ka tau fai ʻaki e mā taʻelēvani, ko e maʻa mo e moʻoni. ʻA, ʻoku ʻi ai haʻatau ʻōlita, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ke kai mei ai ʻa kinautolu ʻoku tauhi ki he tāpanekale. Ka ʻikai ha lilingi toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Naʻe ʻikai fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻauha, ha siliva pe ha koula, homou huhuʻi, ka naʻe fai ʻaki ʻa e taʻataʻa maʻongoʻonga, he ko e toto ʻo ha lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ke tau hūfia he siasi kotoa ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku lolotonga moʻua he tau ʻi māmani. ʻE ʻOtua Māfimafi mo taʻengata, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke hinoʻi kimautolu ʻa e ʻaposetolo, ke mau fai ʻa e lotu mo e hūfia, pea ʻatu mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē. ʻOku mau fakataufolofola atu ke afeitaulalo ki he ngaahi lotu ʻoku mau fai atu, pea ke hōifo ki he siasi kātoa ʻa e Laumālie ʻo e moʻui mo e feʻofaʻani, pea tuku ke loto taha ki he moʻoni hoʻo folofola ʻa kinautolu ʻoku takua ho huafa toputapu. Ke nau moʻui feʻofaʻani pē. ʻOku mau kole atu foki ke taukapoʻi ʻa e ngaahi tui lotu kotoa pē mo e houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e Tamai ko Tupou ko homau Tuʻi. Tuku ke malu ʻene puleʻi kimautolu, pea taau mo e lotu, pea tuku ke fakataha tokoni mo e houʻeiki maʻu lakanga, ke nau fakamaau taʻefilifilimānako, tautea angahala mo e pauʻu, kae poupou ʻa e lotu moʻoni mo e anga ʻoku taau. ʻE Tamai Fakahēvani, ke ke foaki kelesi ki he kau faifekau ke nau fakaʻaliʻali hoʻo folofola ʻi heʻenau moʻuiʻaki mo malangaʻaki, pea ke nau fai totonu ʻa e tōʻonga ʻo e sākalamēniti tapu, pea ke ke ʻomi ha tokoni mei langi ki ho kakai kotoa, kae ʻumaʻā ke tuʻu ki he fakataha ni ha loto ʻapasia, ke mau tali hoʻo folofola ʻo tauhi māʻoniʻoni kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Pea ʻoku mau kole fakamātoato foki, ʻEiki, ke ke fai hotau fakafiemālie mo tokoni ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua ʻi ha tuʻutāmaki, ha masiva, ha mamahi, ha mahaki, pe ha kovi ʻe taha ʻo ʻene moʻui molengofua. Pea ʻoku mau tuʻukolōlia foki ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kakai kuo hiki he moʻui ni ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole kelesi ke mau faʻifaʻitaki kiate kinautolu koeʻuhi ke mau ʻinasi foki ʻi ho puleʻanga fakalangi. ʻE Tamai, tali ʻemau kole koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaulauloa mo Taukapo. ʻĒmeni. Ko kimoutolu ʻoku fakatomala moʻoni hoʻomou ngaahi angahala, ʻoku mou nofo feʻofoʻofani mo homou ngaahi kaungāʻapi, ʻoku kuo pau homou loto ke fai ʻaki ʻa e moʻui foʻou, angimui ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, mo fou ʻi hono ngaahi hala māʻoniʻoni. Mou ʻunuʻunu mai ʻi he loto tui, ʻo tali ʻa e sākalamēniti toputapu ni, ke mou fiemālie ai. Pea fai hoʻomou vete ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui, ke mou tūʻulutui hifo, ke vete ʻetau ngaahi angahala, ʻa kimoutolu ʻoku lava ʻo tūʻulutui. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e Fakamoʻui ʻo e kakai kotoa pē, ʻoku mau fakamoʻoni ʻemau ngaahi angahala mo ʻemau ngaahi angakovi kehekehe, ʻa ia kuo mau faʻa fakamamahiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko e kovi ʻemau ngaahi mahalo, mo e lea, mo e ngāue, pea mau fakatupu ai hoʻo ʻau totonu kiate kimautolu. ʻOku mau fakatomala fakamātoato, pea ʻoku mamahi moʻoni homau loto, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi faikovi ni. Ko e manatu ki ai ko e meʻa fakamamahi kiate kimautolu. Ka ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Tamai fungani ʻaloʻofa, fakamolemole ʻa e meʻa kotoa pē kuo hili, koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea tuku ke kamata he ʻaho ni ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona, ʻi he anga ʻe hōhōʻia ai ho finangalo, mo fakalāngilangiʻi ai ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mou meʻa hake. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, kuo ke fakahā ʻi ho ʻaloʻofa te ke fakamolemole angahala ʻo e kakai ʻoku tafoki kiate koe ʻi he fakatomala mo e tui moʻoni. Ke ke fakamolemole kimautolu, mo fakamoʻui mei heʻemau ngaahi angahala fua pē. ʻAi ke mau tuʻu maʻu ʻi ha ngaahi anga ʻoku lelei, pea ke faifai pea ʻomi kimautolu ki he moʻui taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻEiki ʻaloʻofa, ʻoku ʻikai ke mau ʻunuʻunu mai ki ho keinanga ni ke falala ki haʻamau māʻoniʻoni. Ka ki hoʻo ʻaloʻofa ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ke mau taau kimautolu ke tānaki ʻa e ngaahi mongo ki ho lalo keinangaʻanga. Ka ʻoku pehē ai pē ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻulungaanga ai pē ʻa e fai meesi, ko ia ʻe ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau kai ʻa e sino ʻa ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, mo inu hono taʻataʻa, koeʻuhi ke fufulu ke maʻa ai homau sino angahala ni, mo homau laumālie ʻi hono sino mo hono taʻataʻa maʻongoʻonga lahi, ke mau nofo maʻu ʻiate ia, mo ia ʻiate kimautolu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko e fakaʻofoʻofa hoʻo ʻofa naʻa ke foaki ho ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi, ke kātaki ʻa e pekia ʻi he kolosi mo homau huhuʻi, ʻa ia naʻe ʻatu tā tuʻo taha ai ʻa ʻEne ʻAfio, ko e feilaulau maʻongoʻonga ʻaupito mo haohaoa, ko e hifo fakalelei, ko e totongi feʻunga he ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Ke naʻa ne fokotuʻu ha fakamanatu ʻo ʻene pekia maʻongoʻonga ko ia, pea ne fekauʻi ʻene kosipeli māʻoniʻoni ke mau fai maʻu ai pē ʻa e fakamanatu ko ia, ʻo aʻu ki heʻene toe hāʻele mai. Ko ia ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole ke ke finangalo mai kiate kimautolu, pea ʻi heʻemau maʻu ʻa e meʻa ni, ʻa ia ko e mā mo e uaine, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ʻaki ʻene mamahi mo pekia, ʻofa ke mau maʻu ai hono sino mo hono taʻataʻa langilangiʻia. Saame 25. Te tau lau pē tali ʻaki. Hangē ko e anga maheni. ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. ʻAua, ko e kau matatali ki he ʻAfiona ʻe ʻikai fakamā. ʻE fakamā pē ʻa kinautolu ʻoku fai kākātuʻunga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita. He ko hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga, ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Ko e ngaahi hia ʻo ʻete talavou mo ʻeku ngaahi angahala, ʻoua ʻe manatua. Ko hoʻo manatu mai ke taau mo hoʻo ʻofa. Koeʻuhi, ʻEiki, ko e lelei ʻo e ʻAfiona. Ko e angavaivai te ne tataki ʻi he meʻa ʻoku ngofua. ʻIo, ko e angavaivai te ne ako kiate kita ʻa e hala ʻoʻona. ʻĒmeni. Ko e tohi mei he Fuakava Motuʻa ʻo e ʻaho ni, palōfita ko ʻIsikeli, vahe 18, te u lau mei hono ʻuluaki ki he 4, pea hiki mei ai ki he 25 ki he 32. ʻIsikeli vahe 18, ʻuluaki ki he 4, pea hiki mei ai ki he 25 ki he 32. Pea hoko ʻa e Siʻi hoʻomou hā hoʻomou ngāueʻaki ʻa e palōvepi ko eni ʻi he kelekele ʻo ʻIsileli. Tokua mātuʻa ʻoku kai kālepi mahi, ka ko e nifo ʻo e fānau ʻoku manivia. Tangi ʻeku moʻui, ko ʻAtonai Sihova ia, mei taʻehāmai. Haʻamou toe ngāueʻaki ʻa e palōvepi ko ia ʻi ʻIsileli. Vakai, ʻoʻoku ʻa e laumālie fulipē, ʻoʻoku tatau ʻa e laumālie ʻo e tamai, ko e laumālie ʻo e foha. Ko e laumālie ʻoku angahala, ko ia ia ʻe mate. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai fakafuofua ʻa e ʻalunga ʻo ʻAtonai, ʻa e fale ʻo ʻIsileli mo fanongo. Ko hoku ia ʻalunga koā ʻoku ʻikai ke fakafuofua? ʻIkai ko homoutolu pē ʻalunga ʻoku ʻikai ke fakafuofua? Ka foki ʻa e māʻoniʻoni mei heʻene māʻoniʻoni ʻo ne fai kovi, ʻo mate ai, koeʻuhi pē ko e kovi ʻoku ne fai, ʻa ia ʻoku ne mate ai. Pea ʻo ka tafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Kapau te mou sio ki he ngaahi fuʻu angahala kuo ne fai, ʻo ne tafoki mei ai, te ne moʻui pē, ʻe ʻikai te ne mate. Ka ʻoku lau ʻe he fale ʻo ʻIsileli, tokua ʻoku ʻikai fakafuofua ʻa e ʻalunga ʻo ʻAtonai. ʻIo, ko ia, ʻoku ʻikai fakafuofua hoku ngaahi ʻalunga, fale ʻo ʻIsileli. Naʻa ko homoutolu e ngaahi ʻalunga, ʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu. Ko ia, ʻe fale ʻo ʻIsileli, ʻe fakamāuʻi kimoutolu ʻo fakatatau ki homou ngaahi ʻalunga takitaha. Ko ʻAtonai Sihova ia mei taʻehāmai. Mou tafoki ʻo liliu homou ngaahi fuʻu angahala na, ke ʻoua naʻa hoko ia ko e tūkiaʻanga mo e kovi ia. Liʻaki atu e ngaahi angahala kuo mou hia ai, ʻo ngaohi moʻomoutolu ha loto foʻou, mo ha laumālie foʻou. He ko e ʻumaʻā hoʻomou mate, siʻi fale ʻo ʻIsileli, ʻe talaʻehai ʻoku ou hohoʻi ia ʻi he pekia ʻa e pekia. Ko ʻAtonai Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko ia, mou talangofua. Ko ia, mou tafoki ka mou moʻui. ʻĒmeni. siole ʻo e malanga fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni. ʻIpiseli ʻa Paula ki Filipai, hono 2 vahe, ʻo lau atu hono ʻuluaki, hono 13 e konga. Hā ia he peesi 263 Fuakava Foʻou. Filipai vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 13. Ko ia kapau ʻoku ʻi ai haʻamou akonaki ʻia Kalaisi, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fiemālie mei he ʻofa, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou feohi ʻi he Laumālie, kapau ʻoku ngāue homou fatu ʻi he ʻofa, pea ʻi ai haʻamou fai meesi, ʻe, mou fakakakato e fiefia ʻi homou loto taha, ke taha hoʻomou ʻofa, pea uouanga taha, pea huʻufa taha hoʻomou feinga. ʻOua ʻe feinga ki he meʻa ko e fekafekākeʻi, pe ko e fie ongoongoa, ka ʻi hoʻomou loto taʻematahiki, mou takitaha lau ʻoku lelei hake ʻa hono kāinga ʻiate ia. Pea ʻoua naʻa takitaha tokanga ki heʻene meʻa ʻaʻana pē, ka ki he meʻa ʻa e kakai kehe foki. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko ha meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kaekehe, naʻa ne fakamasiʻosiʻa ia ia, heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, ʻo ne hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia e tōʻonga ʻa e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, ʻi heʻene hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ʻa ko e mate ʻi he kolosi. Ko hono ō pē ia foki, naʻe mātuʻaki hakeakiʻi ai ia ʻe he ʻOtua, mo ne foaki kiate ia ʻa e hingoa ʻoku māʻolunga ʻi he hingoa kotoa pē. Koeʻuhi, ke ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani mo lolofonua, pea peluki ʻi he huafa ʻo Sīsū, pea ʻilonga ha ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo fakalangilangiʻi ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Pea ko eni siʻoku ʻofaʻanga, mou faitalangofua ai pē, ko ia, ʻoua te mou ngāue ʻo hangē ko ha meʻa ia ke fai ʻi hoku ʻao pē, ka ke fakautuutu ʻaupito ʻi heʻeku mamaʻoni, ʻo mou ngāue ke lavaʻi homou fakamoʻui ʻamoutolu, ʻo fai pē mo tailiili. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu, ke fakatupu ʻa e fiefia mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa mai. ʻĒmeni. ʻI he tonu fakaʻosi e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ʻoku hā ia e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono tohi ʻe Mātiu, vahe 21, ʻo kamata lau mei he 23 ʻo tuku ki hono 32. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he kosipeli ni: Pea kuo ne hū ki he temipale, pea ko e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau mātuʻa ʻo e kakai Siu naʻa nau ʻunuʻunu kiate ia ʻi heʻene faiako, ʻo nau pehē, Ko e hā ho tuʻunga ʻoku ke fai ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni? Pea ko hai naʻa ne tuku kiate koe ʻa e tuʻunga ko ia? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Kau fai atu ʻe au haʻaku fehuʻi ʻe taha. Pea kapau te mou tali mai, ka te u toki fakahā atu pe ko e hā hoku tuʻunga ʻoku ou fai ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e fai papitaiso ʻa Sione naʻe mei fē ia? Mei he langi, pe mei he tangata? Pea nau fekihiaki ʻo pehē, Kapau te tau tali, Mei langi, te ne pehē mai, Pea ko e hā ai naʻe ʻikai te mou tui tala kiate ia? Pea kapau te tau pehē, Mei he tangata, kae telia ʻa e kakai, he ʻoku nau lau kotoa pē ko e palōfita ʻa Sione. Pea nau tali kia Sīsū ʻo pehē, ʻOku ʻikai te mau ʻilo. Pea lea ai mo ia kiate kinautolu, Pea ʻikai ā te u tala atu ʻe au pe ko e hā hoku tuʻunga ʻoku ou fai ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e hā hoʻomou poā ki he meʻa ni? Tokua naʻe ʻi ai ha tangata mo hono ongo foha. Pea ne ʻunuʻunu atu ki he ʻuluaki, ʻo ne pehē, Tama, ke ke ʻalu ʻo ngāue he ʻaho ni ʻi he ngoue vaine. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē, ʻE ʻikai. Ka naʻe tautea ia ʻe hono loto ki mui ʻo ne ʻalu. Pea ne ʻunuʻunu ki he tama ʻe taha, ʻo ne lea ki ai ʻo hangē ko e ʻanenai. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē, ʻOku lelei, tangataʻeiki. Ka naʻe ʻikai ʻalu ia. Ko e fē nai ʻi he ongo tama naʻa ne fai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa ʻene tamai? Pea nau pehē, Ko e ʻuluaki. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e kau pōpilikane mo e kau feʻauaki ʻoku nau takimuʻa kiate kimoutolu ʻi he hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻe haʻu ʻa Sione kiate kimoutolu ʻi he hala ko e tauhi tuʻutuʻuni, pea naʻe ʻikai te mou tuitala ki ai. Ka ko e kau pōpilikane mo e feʻauaki naʻa nau tuitala ʻe kinautolu. Ka ko kimoutolu, neongo naʻa mou sio ki ai, ka naʻe ʻikai tautea homou loto ki mui ke mou tuitala kiate ia. ʻOfa ke tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Lau maʻatautolu ʻi he hēvani. Tapu ki he ʻAfifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangata ʻo ʻElohimi, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Tapu ki he tama Pilinisi, Minisitā Niuvalu Lord Fotofili. Tapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Māsela Kalaniuvalu Fotofili. Tapu foki ki he Kahau ʻo Fonuamotu, Tamasiva Sangaliogalu Motutulu Laufilitonga Fotofili. Tapu atu Soakai, pehē atu Laumea, ko haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau sea pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu he tala malu ʻo e fonua mo e lotu. Pea tā kiate au ke fakahoko atu e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻI mui au tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua. Ko e tau lama hao kuo fai mai ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea fiefia ke fakafofongaʻi atu e siasi ʻa hono talitali lelei ʻa e tangata ʻo ʻElohimi he ʻaho ko eni. Kae pehē foki ki he tama Pilinisi mo e Taʻahine Pilinisesi mo hona fāmili, ʻi heʻena meʻa mai ke fakakoloaʻi ʻa e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Talamonū atu, tau aʻu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hifo mai ʻo fakamalumalu kimoutolu ʻi he fonongaʻanga mo e feohi ʻoku tau fai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau ngaahi fatongia fakasiasi, kole atu ki he Niu Sauleni, Niu Sauleni, ko e Sāpate kahaʻu te tau toe malanga fakatahataha pehē ni. Kole atu ke mou meʻa mai ke tau malanga ki he Sāpate kahaʻu, ʻo taha ʻetau fakaʻaho lāngilangi ʻo e kātoanga ʻoku tau fai ko Tuʻa Mahe. Pea ko hono ngaahi fakaikiiki ʻoku fakahoko atu ʻanai ʻi heʻetau houa ʻilo, ʻi heʻetau failotu ki he Pulelulu ʻo Meliame Tuʻakoi. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ʻoku manatu ke fakakakato atu, ʻe ʻi ai ha meʻa manatu ke fakahoko atu. ʻE nai ia, mālō ʻaupito. Ko e folofola hili hono ua e ngāueʻanga mamafa ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ʻi hono 588 ʻo e himi. Sīsū, ko ho huafa ē, ʻoku fuʻu ngeia ai ʻa e ʻatamai. pē. Mālō. ʻI heni, heni mo langi. Puʻekina fiefia. ʻIo. Kau ʻāngelo kotoa. Moʻoni. Tēvolo ʻoku ilifia. Moʻoni ʻaupito. Fanongo pea hola. Fā e konga. Huafa mana taumuʻa. ʻIo. Maʻu ivi ʻa e pongia. Moʻoni ia. Vete ai haʻi he pōpula. Mālō. Moʻui ʻa e pekia. Ke vave ʻa e ongoʻi mai. ʻIo. Māmani fuli pē. Mālō. ʻA e ivi he huafa ni. Mālō ʻEiki. Laumālie. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu, ke fakatupu ʻa e fie fai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa mai. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fie fai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa mai. Tuʻu mo lau maʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku tuʻu. ʻOku ʻikai ko koe pe ko au. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toputapu ka ko e taha pē, taha ʻi he ʻOtua taumamaʻo atu taʻemahakulea. ʻOku ne ofi mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e tuʻu mo e lau ia ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he potu ko eni ʻoku fakatapui, ko e hifoʻanga ʻetau tāpuaki heʻene folofola, ko e hakeʻanga ʻetau lotu ki he ʻOtua. ʻOku tau tui ʻoku ne ʻafio ʻi he fakatahaʻanga ni, ko e kilukilua ia. Tapu ki heʻetau Pilinisi, Panivalu Fotofili. Tapu kia Leti Masela. potu fili kae ʻumaʻā hona fale. ʻOku mau talamonū atu, Tama Pilinisi. ʻUlu ʻo Kauhalaʻuta. Fakafetaʻi fai fatongia. Fakafeangai ki Heʻene ʻAfio, Maʻa Tahaʻi Kuini mo e fonua. Pea pukepuke e fonua ʻoku malu ai mo e lotu. Pea mo e Mafitongi Felenite. Kae ʻumaʻā e fale matāpule. Pea mo e faifekau sea ʻo e vahefonua ni, Malifonua Fotofili. Faifekau mālōlō kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻo e vahefonua ni. Tapu ki he faifekau sea mālōlō, ko e Talasi Lahi ʻa e Konifelenisi mei Tonga, Tuʻa Mahe, kae ʻumaʻā e faifekau mālōlō Sione Hakunima, mau lele muimui mai e tangataʻeiki palesiteni ʻo talangofua ki he fatongia ko eni. Fakatapu atu kau fineʻeiki Nukunuku, kae ʻumaʻā e kau fefine kotoa pē ʻo e vahefonua ni. Fakatapu atu ki he Setuata Lahi kae ʻumaʻā e ngaahi faiʻanga lotu ʻo e vahefonua ni, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he maʻu e faingamālie ko eni ke u lave he tāpuaki ko eni. Tau tuku pē ʻa e kolōlia ki he ʻOtua, ʻi he fuʻu koloa ʻoku tau ʻinasi ai, ʻo tau malanga pē naʻe fai ʻaneafi. ʻOku talangofua pē ʻaki e tuʻutuʻuni kuo fai mai, ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. Lau veesi malanga, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai 2 e vahe, ko hono 13 e veesi. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fie fai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi ko ʻene tokanga ʻofa mai. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e lau ʻi hotau lotolotonga ni. ʻA ʻene taʻeʻoua ʻene tuʻu mo e lau ʻi he vahefonua ni, ʻoku ʻikai ʻa kitautolu ʻa e ʻaho ni. ʻOku ou sea ʻoku ou ʻomi ʻa e ʻofa ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, feituʻu na kae ʻumaʻā e vahefonua ni. ʻOku ou fakamālō lahi ʻi hono talitali e polokalama fakamanatu e taʻu 75 ʻa e kolisi he taʻu ni. ʻE aʻu mai ai ʻa e polokalama aʻu ki ai, ki he vahefonua ʻAositelēlia, ke fakamanatu ʻa e kosipeli ʻo Kalaisi mo ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Tau lave ai he tāpuaki pea mo e koloa ko ia. Mālō e ngāue mo e lotu. Mālō ʻaupito hono hūfekina e ngāue mo e fatongia ʻoku mau lave ai. Taʻu eni ʻe 75 ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, talu hono fokotuʻu he 1948, ko e taʻu eni hono 75. Tau fakaʻilongaʻi naʻe tuʻu mo e lau ʻa e ʻOtua ʻi hono siasi mo e konifelenisi, pea ne ngāue ʻiate kitautolu he tapa kotoa pē, ʻo tau aʻusia ʻa e maka koloa ʻo e taʻu fakakoloa ni. ʻOku ʻi ai e fiefia, ʻoku fakamālō lahi atu, fakaaʻu atu ʻa e ʻofa ʻa e kolisi kiate koe kae ʻumaʻā e vahefonua ni. Potu folofola ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Filipai. Lea ʻipiseli, ko hono ʻuhinga ko e kiʻi tohi. It's a personal letter. It's a personal letter that's written by somebody personally addressing someone. Ko e kiʻi tohi fakaekita ki he taha mahuʻinga. Kapau te ke lau e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, ʻipiseli ʻe 13, ʻipiseli ʻe fitu ko e ʻipiseli mei pilīsone. Ko e ngaahi personal letter. Ko e kamata leva ko ia pē, ko au Paula, ko e ʻaposetolo ʻa Kalaisi. Naʻe ui koeʻuhi ko e kosipeli. ʻOku lahi pē ʻa e ngaahi nāunau ʻo e ngaahi ʻipiseli. Pea lahi mo e ngaahi nāunau ʻo e personal letter ʻa Paula ki ha kakai. Makehe e tohi ki he kakai Filipai. ʻO tātā e personal letter. Faʻa fai pē ʻe tautolu e personal letter. Ko au Sione, ʻoku ou tohi atu kiate koe ʻi he kau hiva. ʻOku ou ʻofa atu ʻi he ʻuma tapu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kiʻi ngāue ʻa e kau sea, muimui atu he palesiteni, kuo pekia ko Sione Lepatoʻa, fai fakaongo e malanga ʻa e kau faifekau. Pea haʻu e tangata faifekau malanga ʻo lulululu mai palesiteni. Pea fakahā ange palesiteni, ʻoku ke faifekau koe ʻi fē taimi ni? ʻA e faifekau, talu pē ʻo lī au ki tahi ʻoku ou kei kakau tahi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Au pehē, ʻe tali fehālaaki tama. ʻA e faifekau tau ki lalo. ʻOsi e fetapa, talaange palesiteni, faifekau, nau ʻave koe ki tahi ke faʻu haʻo ʻipiseli. I have taken you to the islands so that you can write a personal letter to Jesus Christ. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Paula. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa naʻe ʻave mei Filipai kia Paula ʻi heʻene nofo pilīsone. Pea naʻe ʻave ʻa ʻEpafolotaito ke ne ʻave ʻa e meʻaʻofa. Pea naʻe hounga ki he laumālie ʻo e ʻaposetolo, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ʻofa mai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻE tangutu e ʻaposetolo ʻo faʻu e kiʻi tohi ke fakahoko hono ʻofa mo ʻene fakamālō ki Filipai. Pea hiki pē ʻa e ʻipiseli ko eni ʻo aʻu mai ki he vahe 2. ʻE ala leva ʻa Paula ki he kanoloto, tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. ʻE pehē mai ʻa Paula, ko ia kapau ʻoku ʻi ai hamou akonaki ʻia Kalaisi, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fiemālie mei he ʻofa, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou feohi ʻi he Laumālie, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ʻofa mo fai meesi, mou fakakakato ʻeku fiefia, mou loto taha, mou uouangataha, mou ngāue fakataha, mou hū fakataha hoʻomou meʻa kotoa pē, ʻoua ʻe fai ha meʻa ke ngāue ko e fakafekākeʻi mo e fieongoongo. Ka mou lau ʻoku lelei hake ʻa e kakai kotoa pē ʻiate kita. Lau ʻoku lelei hake ʻene ngāue ʻiate kita. Pea tokanga ki he meʻa ʻa e kakai kehe, ʻoua ʻe tokanga pē ki he meʻa ʻaʻaku. Tokanga ki he kakai kehe. Pea pehē mai leva ʻa Paula, ʻio, hono fungani, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻI ai e meʻa ʻe tolu ʻoku ou tokanga ki ai. He ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi he ʻoku tokanga ʻofa mai. ʻUluaki, tokanga mai ʻOtua ʻi he vahefonua ko eni mo e fuʻu kātoanga ko eni ʻoku tau fai he meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, mo e fakatōkilalo. Laumālie ʻo e tuʻu mo e lau fakatōkilalo. Humility. Hono ua, tokanga mai ʻOtua heʻetau fengāueʻaki ko eni ʻoku fai ko eni. Tokanga ki he kolōlia ʻo e ʻOtua. The glory of God in Jesus Christ. Fakaʻosi, tokanga mai ʻOtua, tokanga ki he ʻatamai ʻo Sīsū. Tokanga ki he ʻatamai ʻo Sīsū, kapau ʻoku ke fie ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, tokanga ki he ʻatamai ʻo Sīsū. The mentality of Jesus Christ to save souls and no more. Meʻa ʻe tolu ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu he fakatahaʻanga ko eni. Pea naʻa ke folau mai mei Peefi, pea ke folau mai mei Melipoane, pea ke folau mai Matua State, ki he fakatahaʻanga mo e kātoanga ko eni. Mālō ʻaupito e ngāue. Mālō e fakatau kelekele. Mālō ʻaupito faifekau sea, mo e kau faifekau. Mālō ʻaupito ia. Naʻe ʻikai ke ʻomai e hingoa ke fokotuʻu he kelekele mo e ʻakau. Naʻe ʻomai e hingoa ke fokotuʻu he tangata. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio mo kimoutolu, ke ne fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. Koeʻuhi he ʻoku ne tokanga ʻofa mai. Tau sio pē ki he hisitōlia ʻa e siasi, 1815, tuʻutuʻuni e Konifelenisi ʻa Pilitānia ke hiki mai ʻa e Siasi Metotisi ki he Pasifiki, fokotuʻu ʻi ʻAositelēlia. Folau mai e faifekau ko Samiuela Lei, 1816, fokotuʻu e siasi heni. Kamata fokotuʻu e siasi. 1816 folau ki Nuʻusila, fokotuʻu e Siasi Metotisi Nuʻusila mo e kau Uēsiliana. 1822 folau ange ʻa e faifekau ko Misa Lole ki Tonga. Talitali ia e tangata ko Haʻatakalaua, ʻo fatu ki Motulalo. ʻO meʻa pē talanoa. Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha ko Mulikihaʻamea naʻe fakapoongi he tau ʻi Teʻekiu he 1799. Pea pulonga ai ʻa e fale ʻo Haʻatakalaua. Hangē ko e kiʻi ʻamanaki. ʻOsi mei ai meimei taʻu ʻe 25. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki e foha Mulikihaʻamea ko fatu ki Motulalo. Tau atu e faifekau, ko fatu Motulalo ʻoku tangutu mai he fanga ʻi Neiafu ʻo talitali e kosipeli fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Pea foaki e fatu ʻa e kelekele kia Misa Lole. Langa he ho fale, pea fai he ho lotu, pea tangutu, pea fatu ʻo fanongo he lotu, pea fai e ngāue. Tohi pē he hoa ko Lole. ʻOku fai e lotu mo e malanga. Ko fatu ʻoku tangutu pē ʻo fanongo. ʻOsi e taʻu ʻe taha mo e ngaahi māhina, faingataʻa e ngāue. Fakamolemole ki he tumuʻaki ʻo Kauhalaʻuta. Mo e meʻa ʻi motuʻa Kauhalaʻuta, ʻoku kehe pē tō ia ʻa Kauhalaʻuta. Ko Kauhalaʻuta ʻoku tauhi ai e molumalu fakatonga, fakafonua ʻo e lotu mo hono ngaahi ʻulungaanga. Foki e faifekau mo hono hoa, kae pōpoaki atu ʻa Fatu. Faifekau, ʻalu mai ke toe haʻu kau tali atu. Kae tohi e hoa ko Lole heʻene tohi noa pehē, ko e kiʻi tama ko Tungī, ko e tama faʻa vīsone. ʻI foʻi sētesi pē ia. This young lad is full of visions. Tama ko Tungī. Pea fanauʻi ʻe Fatu ʻa Tungī Halatuituia. Ko Tungī Halatuituia naʻe lika ko ē, naʻe fokotuʻu e lika tāpuni siliva. Tokua naʻe toka poʻuli ʻo sio atu, ʻoku haʻu e fefine mo e ongo foʻi hina kava mālohi. Tāpuni siliva. Haʻu pē ʻo tuku mai. Pea ʻalu e fefine ia. Pea ofo ange ʻene toka ʻo manatuʻi ʻoku ʻi ai e faifekau Uēsiliana ʻi muʻa ko John, ko Stephen Raborn. Pea ʻalu ʻo ʻeke ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻeku misi? Ko e lea ʻa e faifekau. Ko koe, ʻe ʻi ai ho ongo mokopuna ʻe tupu he fefine ko ena. Pea ko e fefine ko ia mo ho ongo mokopuna, ko e kuonga siliva ia ʻo Tonga ni. Ongo foʻi hina naʻe tāpuni siliva. ʻE haʻu ʻa Tungī, ko Tungī Halatuituia ia. ʻE haʻu ʻa Tungī ʻo nofo ʻo tali ʻo sio ki he vīsone ko ia. He ko e ʻOtua ʻoku ʻafio. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai e ngāue, ʻo ne fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. He ʻoku ne tokanga ʻofa mai ki Tonga. Tupu ia Tungī Halatuituia ʻa Tukuʻaho. Tukuʻaho naʻe palēmia ʻi Tonga he taʻu naʻe hala ai ʻa Tupou ʻUluaki. Tupu ia Tukuʻaho ʻa Tungī Mailefihi. Taʻane ʻa Tungī Mailefihi mo e taʻahine ko Sālote. ʻAloʻi ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Pilinisi Fatafehi. Ko e fefine ko ia mo hono ongo mokopuna. Kuonga siliva ia ʻo Tonga. Fetaiaki ʻa Kauhalaʻuta mo Kanokupolu ʻia Tungī, Mailefihi mo Sālote. He ko e ʻOtua ʻoku ʻafio. ʻOku ne fai e ngāue kotoa pē ke fakatupu e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. He ʻoku ne tokanga ʻofa mai ki he fonua. Kuonga ko Sālote, fakamolemole atu, Tama Pilinisi, puakiʻi atu ke fai e malanga ke mahuʻinga ki he Tonga kotoa pē. Hāʻele ʻa Kuini Sālote 1953 ki Pilitānia. Fai fakanofo tuʻi. Tō e ʻuha ʻi Lonitoni. Tuʻu e fakaʻuli ke fusi hake ʻa e fakamalu. Ange taimi ko eni, tuku ki lalo. Ko ʻeku haʻu ki heni, ko e Kuini ʻo Pilitānia. Ko ia ia ʻe langilangi kotoa pē. Fonua ʻoku ou haʻu ki ai, ko homau ʻulungaanga ko e fakaʻapaʻapa. Ngingila ia Tonga ʻi māmani. Kuonga siliva ia. Ngingila Tonga, ko ʻete feʻiloaki pē mo ha tangataʻeiki vaivai mei Pilitānia, ko ʻete feʻiloaki pē. Kei moʻui ʻa Kuini Sālote. Tupu he taʻahine ʻa e ongo tama. Naʻe fakamaʻu ʻEne ʻAfio ke langa e ako mo e fakalakalaka ʻi Tonga. Kae fakalaumālie hono tehina. Ha kuonga siliva Tonga. Naʻe ngingila ia e ako. Sitisinga māmani, ko Tonga ʻoku māʻolunga taha ai. ʻA e mataʻitohi fakahoa ki he tokolahi hono kakai. Langa ia, Taufaʻāhau Haʻatupu Fā. Hā e meʻa naʻe hoko? Hā e meʻa naʻe hoko? Hala ʻEne ʻAfio, Sepitema 2006. Hili mei hono telio, puha ʻo Nukuʻalofa he Nōvema 2016. ʻOku talaange pā e ʻuluaki foʻi hina. Pā e ʻuluaki foʻi hina naʻe sio ki ai ʻa Tuki Halatuituia. Toe foʻi hina ʻe taha. ʻOsi e kuonga koula. Kuonga koula, tali e lotu. Kuonga koula, faʻu e puleʻanga. Kuonga koula, foaki e tauʻatāina. Kuonga koula, foaki e konisitūtone. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Silaʻi ʻa e kiʻi fonua, he ko e ʻOtua ē. ʻOku ʻafio mo kimoutolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. Heʻene tokanga ʻofa mai, ne ʻafioʻi e tuʻi mo e fonua naʻa ne langa. Kei tuʻu kaukaua ʻaʻaku ki ai. ʻOtua ē ʻoku ʻafio. Ko ia ʻoku tuʻu mo e lau. Ko ia naʻe tuʻu mo e lau. ʻOku ʻikai ko koe. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu pē Faifekau Sea. Mālō ʻaupito e fuʻu tānaki. Meʻa lahi ʻaneafi. Mou fakaongoongo ange he Sāpate ʻe fai ʻa e misinale ʻa māmani he Sāpate, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tānaki paʻanga. Ka tānaki leva e kau Uēsiliana ha paʻanga ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻai ke ʻosi. He ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. Ko e ʻuhinga ia e kiʻi tohi ko ena ʻa Paula. Ke tuʻu mo e lau e tangata mo e fefine kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e kelekele, fakamolemole. Siasi ko eni. Naʻe ʻuhinga pē ia ke pehē. Hifo e tāpuaki ko eni kia Sione Uēsilē ʻi Pilitānia. Senituli 18. ʻOsi fakanofo ʻa Sione Uēsilē ki he faifekau he siasi faka-Pilitānia, siasi ʻo Pilitānia. Nau tuku nautolu ki tuʻa e tangata. Ko ʻene hū pē e tangata ki tuʻa, hono tuku ki tuʻa, tuʻu he funga faʻitoka ʻene tamai, tō mai maika, kamata malanga, ʻosi kātoa mai falelotu ki tuʻa. Ko e Uēsiliana ko e laumālie ʻo e ngāue mo e ʻOtua ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. Mālō ʻaupito e kumi ʻapi. Ka naʻe ʻikai ʻuhinga ia ki ai. Ko e tuʻu mo e lau, ko e ʻOtua heʻetau moʻui. Ke liliu hotau ʻatamai, ke liliu hotau loto mo ʻetau moʻui ki he humility. Humble. Hifo ki lalo. ʻOua te ke haʻu he ʻatā. ʻI ai e tuʻunga ʻe tolu naʻe hanga ai ʻe he Tohi Tapu ʻo fakamatalaʻi mai humility ʻia Sīsū Kalaisi heʻene haʻu. ʻUluaki, hono ʻaloʻi. Lolotonga naʻe ʻamanaki ʻa māmani ʻe ʻaloʻi mai e tama ko e tuʻi mo hono fuʻu puleʻanga, haʻu ia he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Haʻu ia he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻAloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Lolotonga naʻe pehē te ne haʻu ʻo fulihi e meʻa kotoa pē. Haʻu ʻa Sīsū ʻo nofo holo mo e kakai fakaʻofa mo e kau popilikane ʻoku talanoa ki ai hotau lēsoni he ʻaho ni. Haʻu ʻa Sīsū ʻo nofo mo kinautolu. Tokanga ki he kakai. He ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻOku ne fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. He ʻoku ne tokanga ʻofa mai. Ko e tuʻu mo e lau ia. ʻO ne fakaʻosi ʻi he humility. Ko e pekia ʻa Sīsū. Naʻe taau pē, naʻe mei lava pē ke ʻalu. Naʻe lava pē ke ne kalofi. He came to die on the cross. Himi 525. Toko tolu ne alea ke tō hotau tautea. Talaange totonu ko e hā hoʻo fakamaau ki he tangata. Naʻe totonu mate mo e ʻauha. Pea ʻoku ʻikai moʻoni he kapineti ʻo langi. Hā hoʻo fakamaau ki he tangata. Loi e tangata. Taau ke mate. Toe pē ʻa e faʻahi ʻe taha ko e faʻahi ʻa ʻofa. ʻA e fehuʻi atu ki he ʻofa. Ko e hā hoʻo fakamaau ki he tangata. ʻE tali ʻe ʻofa. ʻOmi muʻa ho sino kakanoʻia. Ke u hifo ki māmani. ʻO fakahā ki he tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e anga eni ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Let me die, let them live. Tuku ke u mate au ka nau moʻui. ʻA e fonua, ko e tuʻu mo e lau ia. ʻI ai e tuʻunga ʻe ua, ʻoku fakamatalaʻi ai e tuʻu mo e lau, ko e laumālie ʻo e tuʻu mo e lau naʻe fai ai ʻetau malanga ʻaneafi. Te u kiʻi tātāsili atu he tuʻu mo e lau ʻi he ʻuhinga ʻo e lea. Fakamolemole ki he kalasi lahi. ʻA mai faifekau mālōlō mo e faifekau sea. ʻI ai e tuʻunga ʻe ua ʻoku tuʻu ai e tuʻu mo e lau, ʻuluaki, ko e lea fakangoue. Ka pehē pē tuʻu mo e lau ʻoku ʻuhinga ia ki he fuʻu ʻakau. Pea naʻe hanga ʻe Molitoni ʻo ʻomai e lea ko ia ke fakalea ʻaki ʻa e lea ko eni he ʻipiseli. Ko e lea ko e tuʻu mo e lau, tuʻo ua pē ʻene ʻasi he ʻipiseli. ʻE ʻasi pē Filipai vahe 2, veesi 15. Pea ʻasi he ʻipiseli ki he kakai Loma vahe 16 veesi 10. Pea ʻoku liliu ʻe Molitoni ʻa e 16 veesi 10 ki he lea ko e ʻosi ʻasivi. Kae liliu ʻa e 2 Tīmote vahe 2 veesi 15, ko e tuʻu mo e lau. ʻOsi ʻasivi. Sai, ko ʻetau fehuʻi, ko hai naʻe ʻosi ʻasivi ʻe he ʻOtua ke fai e ngāue ko eni? Tau ka lau e kuonga, mei he kuonga kau pēteliake, kuonga kau fakamaau, kuonga kau tuʻi, kau palōfita lalahi, kau palōfita iiki, ki ha taha siʻa. Mālō mo Sione Papitaiso, hangē ko ʻetau lēsoni. Naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso he tauhi tuʻutuʻuni, ʻikai pē ke tau tokanga tautolu ki ai. Naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ke tau fakatomala. Vahefonua. Ko e tuʻu mo e lau kamata he fakatomala. Tau kātaki ʻo kamata he fakatomala. Naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ke fakatomala. Mālō mo Sīsū. Ko Sīsū toko taha pē. Pea talamai leva he lēsoni, pea haʻu ia ʻOku ʻikai ke ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko ha meʻa ke hakipuke ki ai. Ka naʻa ne fakamasivesiva ʻe ia ia, ʻo ne toʻo e anga ʻo e tamaioʻeiki pea ne hifo he hifoʻanga ʻo e tangata. ʻO ne tali ke mate, ka ko e mate he kolosi. He just came to die for your own sake and mine. Naʻe haʻu pē ke mate. Ka ko ʻene haʻu mei fē? Haʻu mei muli. Haʻu ia mei langi, ko e ʻuhinga ia e ʻipiseli ko eni. Ko e ʻuhinga ia e personal letter ko eni ʻa Paula, Filipai. Fakafetaʻi. Ka ko e tangata eni naʻe haʻu mei langi. Haʻu pē ʻo hifo he kolosi ke fufulu mo faitoka pea haʻu ʻo tala mai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia eni. Siasi ko ē ʻi Filipai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siasi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siasi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sinakoke ia ai. Ko ʻeku talanoa eni ke fakakaukau lelei ki he meʻa ko eni ʻoku fai. Siasi ʻo Filipai naʻe makehe. Koeʻuhi ʻalu atu ʻa Paula ia mo Sailosi mo Tīmote mo Luke, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sinakoke ke fai malanga. Haʻu ʻa Paula ʻo aʻu ki he vaitafe ʻoku tangutu ai e fefine ko Litia, ko ʻene meʻa naʻe fai ko e tuitui tupenu. ʻOku ʻi ai mo e kau fefine, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai, ko e lau e lao. ʻE fai ʻenau lotu ki he ʻOtua. Haʻu ʻa Paula ʻo tāpuakiʻi ʻa Litia. ʻA Litia, kapau ko e finangalo e ʻOtua ke tāpuakiʻi au, haʻu muʻa ki hoku loto fale. ʻE hū atu ʻa Paula ki he loto fale. ʻO toe fakamoʻui ai mo e finemui naʻe ʻuluʻisino ai e tēvolo. Lele e finemui he hala ʻo kaila, ko e tangata eni ʻo ʻElohimi. ʻA e kau ʻōfisa ʻo puke, puke ʻa Paula mo ʻene ako ʻo ʻave ki he pilīsone. ʻA ia pea fakahū ki he ʻakau kiʻi ʻo kiʻi ai. Kiʻi pē ko ia. Kamata hiva ʻa Paula mo Sailosi. Hiva pē ki he ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke fie tuʻu mo e lau, ʻahiʻahi he ʻakau kiʻi, pe lava pe ʻikai. Ki Siaʻatoutai, ki he vahefonua ko eni, mo Tonga pē ʻoku fanongo mai. Ko e pole ki he fakafaifekau, ko e tuʻu mo e lau, foaki e moʻui ke mate, ko e faifekau ia. Hiva pē ʻa Paula mo Sailosi. ʻOku fā e tuʻupō, ʻo ngalulu e pilīsone. Homo e seini, ʻoho e selā toʻo hele, ke toʻo ʻene moʻui. Talaange ʻe Paula, ʻoua te ke ala kia koe. ʻOua te ke ala kiate koe. Talaange ʻe he selā, ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai? Talaange ʻe Paula, tui falala ni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ke moʻui. Naʻe ʻuhinga pē ke pehē, kau Uēsiliana, ʻoku ʻikai ke tau toe kumi ʻapi. Tau toe kumi ʻa Sīsū Kalaisi, he ko ia ʻoku tuʻu mo e lau. Ko ia ʻe ola ai e ngāue ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻemau sinakoke. Mālō e meʻa kotoa pē. Ko e tuʻu mo e lau, naʻe tokanga ai e tangataʻeiki palesiteni ʻi ʻaneafi. Tokangaʻi hotau ʻulungaanga mo ʻetau moʻui, ke tau hifo ki lalo. Humility. Hono ua, ko e ʻuhinga ʻetau moʻui, ke langilangi ai e ʻOtua, ko hono kolōlia ia heʻetau fononga mo ʻetau meʻa ʻoku fai. Lea kolōlia ko hono ʻuhinga ko e weight. The weight of somebody. Ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai haʻatau weight pe ʻikai? ʻOku ʻi ai ha weight, ʻoku ʻi ai ha kolōlia. Heʻikai maʻu noa ia kolōlia. Heʻikai fakatau ʻaki ha paʻanga ʻi māmani. Heʻikai maʻu ʻaki ha meʻa. Ko e kolōlia, ko e tokotaha ʻe muimui he hala naʻe tofa ʻe Sīsū Kalaisi. Haʻu mei langi, haʻu mei fua kolosi, hifo ki faʻitoka, toetuʻu. Kolōlia ia ʻo e ʻOtua. Hā e kolōlia? Pea pehē leva ʻe Paula ki Filipai, pea naʻe ʻoange kiate ia e hingoa, pea tala leva ki māmani, ko ia ʻoku feʻiloaki mo Sīsū Kalaisi, kuo pau ke peluki hono tui, pea fakamoʻoni hono ʻelelo, ko e Mīsaia ʻa Sīsū Kalaisi. Tuʻu mo e lau ia. Ko e tuʻu mo e lau ia. Ka ʻoku ke heka he vaka Uēsiliana, ʻoku ʻikai ke u ʻuhinga au ki he lau siasi, ʻoku ou ʻuhinga au ki he tokāteline ko ē ʻo e tui ki he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, Sīsū Kalaisi, moʻui māʻoniʻoni ʻi loto mo tuʻa, maʻu e moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga ia Uēsiliana. Kapau ʻoku ke Uēsiliana, ko e ʻuhinga ki he foʻi tokāteline ko ia. Pea ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e ʻuhinga ia he tohi ko eni ʻa Paula ki Filipai. ʻIkai ke fiemaʻu ia pe ʻoku ʻi ai ha fale lotu, pe ʻoku mou lotu he vaitafe, pe ʻoku ke lotu ʻi pilīsone, pe ʻoku fakamamahiʻi koe. Lea ʻa Paula, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio, pea ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi, he ʻoku ne tokanga ʻofa mai. Ngaahi fonua, mahalo ngāue. Fakamolemole naʻa ke pehē, ko e meʻa naʻa tau talamai ʻoku kovi. Petaʻi, tokua naʻa ku moʻua hotau taimi ai. Ko e Uēsiliana feʻiloaki mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻosi, the mentality of Jesus Christ. The mentality of Jesus Christ. Ko e founga faka-Uēsiliana ʻoku lau ʻaki e Tohi Tapu. ʻOku ui fakatokāteline ko e practical divinity. Ko e practical divinity. When we read the Bible, we focus on the mind of Jesus. Sio ki he ʻatamai ʻo Sīsū. Sio ki hono ʻatamai. ʻEne haʻu mei langi ko e huhuʻi. Pea ne haʻu ke fakatauʻatāina pea fetongi. Ko e hū mei tuʻa ʻo huhuʻi ʻetau angahala. Pea haʻu pē, sio ki hono ʻatamai. Naʻe taau pē ke fili ke haʻu ha meʻa māʻolunga. Naʻa ne haʻu pē ʻa e anga kai ʻa manu. Fakamolemole atu pē. Fakamolemole atu pē ki he kau sea, pe fēfē homau teunga. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo tāpelupelu holo e fuʻu meʻa ʻo pulupulu pea tui mo e teka. Mautolu ko eni ko e ngingila ke fau e teuteu ia, vaivai pea ʻikai ke lava mautolu fai ha ngāue. He fuʻu maʻa pehē homau teuteu ko e kau faifekau. Look at the mind of Jesus. Read the mind of Jesus. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hui ki he ʻuluaki. ʻOku ke fie ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, te ke ʻilo he ʻatamai ʻo Sīsū. Potu folofola kotoa pē ʻoku ke lau, tokanga ki hono ʻatamai. Sio hono ʻatamai. Haʻu pē ʻo ʻalu he hala māʻulalo, ʻo hifo, pea fua kolosi, pea ʻanuhia, pea taaʻi, pea hokeʻia, pea pekia, pea ʻalu ki faʻitoka, pea toe tuʻu. ʻO tuʻu mai ʻo pehē mai, tuʻu mo e lau eni. Ko e ʻakau, the law of proportion. Ko e ʻakau, tuʻu pē mai ʻakau. Te ke sio ki hono lau pea ke ʻilo ai pē meʻa ʻoku puli ki lalo he kelekele. That's the law of proportion. Ko e ʻuhinga ia tuʻu mo e lau. Sio ki ʻolunga te ke ʻilo ai pē ʻa e meʻa ʻoku puli he kelekele. ʻE sio mai pē kakai kia kita. ʻE ʻilo ia e meʻa ʻoku taula ai ʻa e moʻui. Kau faifekau, taula e moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku puli, ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Commit yourself to Jesus Christ. ʻOua ʻe falala ki ho poto. ʻOua ʻe falala ki hotau ivi. ʻOua ʻe falala ki he meʻa ʻoku tau lava. He ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi heʻene tokanga ʻofa mai. ʻI ai pē ngaahi fakamoʻoni ke tuʻu mo e lau he Tohi Tapu. ʻUluaki, Sitiveni. He lived as a humble servant. Taimi ko ē naʻe tolomakaʻi ai, ko e ui ko ʻene malanga talaange, kau taulaʻeiki mo e kau mātuʻa, ko moutolu naʻa mou kalusefai ʻa Sīsū. Vevela, ē? Tuʻutuʻuni ʻa Sanetalimi, ʻave ke tolomakaʻi. Humble pē. As a humble servant. ʻO talitali e maka. Pea tolo mai e maka kia Sitiveni, ke pehē Sitiveni, ʻEiki, fakamolemoleʻi. Fakamolemoleʻi. Fakamolemoleʻi ʻa ia ʻoku nau fai. He ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu. Pea pekia ʻa Sitīveni. Muʻaki siasi senituli ua naʻe ʻi ai e pīsope ʻo Simana ko e tangata ko Polikapi. ʻAlu atu e kau ʻōfisa talaange ai, lea kovi kia Sīsū ka ke mate. Taʻu 86, ko e ākonga ia ʻa Sione ʻAposetolo. Kau ia he kau tangataʻeiki lotu. ʻI tali ko ē ʻa Polikapi naʻe talaange, taʻu eni ʻe 86. ʻEku moʻui ʻoku teʻeki ke u ʻilo ha kiʻi fehālaaki ʻa Sīsū Kalaisi maʻaku. Why should I, in this very particular moment, give it up? Naʻe pekia, naʻe tutu ʻa Polikapi, taʻu 86. Kia faifekau, ʻoku ke fie tuʻu mo lau maʻa Sīsū? Te ke tali e mate pe ʻikai? Tuʻu mo lau ia. Tau fakahā ʻi Vavaʻu. Fai e fakataha. Talaange ʻe houʻeiki Vavaʻu, mou fakakaukau pē tuku e fonua ni ki fē. Hā atu, tuku hake houʻeiki ʻe taha, ko Pilitānia, ʻoku lau ko e laione te tau malu ai. Talaange houʻeiki ʻe taha ko Siamane ko e pea. Ko Falanisē ko e moataʻane. Ko ʻAmelika ko e ʻīkale. ʻOsi kātoa pē. Hangē tau fāhao. ʻE tuku e fonua ki langi. He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio. Mo kitautolu ʻo fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. He ʻoku ne tokanga ʻofa mai. Fakaʻosi ki he tangata ko ʻAisea Vavole mei Koulo. Taʻu 840 ʻaʻahi atu ʻa Stephen Rabouni mei Pangai ki Koulo. Ko ʻene ʻalu ke fai ʻene malanga. Pea ʻalu ʻo fou atu he ʻapi ko ʻAisea Vavole. ʻOku tokoto mai e tangataʻeiki he kiʻi fale Tonga mahaehae. ʻOku tohi pē Stephen Rabouni e meʻa ko eni, maʻu pē Mitchell Library. Hū atu ʻa Stephen Rabouni ʻo ʻeke atu, ʻoku fēfē e ngāue ʻa e ʻEiki ki ho laumālie, ʻAisea Vavole? ʻE Lasalosi ʻo e lotu. Faingataʻa naʻe puke ʻa ʻAisea Vavole ko e, naʻe ui pē, ʻoku tohi pē he lēkooti ko e pala. Ka te au ko e suka ia he ʻaho ni. Faingataʻaʻia siana. ʻE atu e faifekau, fēfē e ngāue ʻa e ʻEiki ki ho laumālie? Talaange ʻe ʻAisea Vavole, ʻoku ʻauʻauha hoku kakano, meʻa mamahi fuʻu hoku sino, ka ʻoku pau hoku loto. Pau hoku loto ke feʻiloaki mo Sīsū. Kāinga Tonga, ʻoku mafai pē ʻa e Tonga kotoa pē ke tuʻu mo lau maʻa Sīsū Kalaisi. ʻE fakapapauʻi ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi. ʻA ʻene taʻeʻoua e tuʻu mo lau ʻa Sīsū he kolosi. ʻA ʻene taʻeʻoua e tuʻu mo lau. Tuʻu mo lau hono ua. Ko e tatau ʻa e ngutu mo e tuhu. Fakamolemole atu. Ko Uēsiliana. Naʻe tui ʻa Sione Uēsilē ʻoku tatau e ngutu mo e tuhu. Ko ʻete malanga, feingaʻi ke laine taha hoto ngutu mo hoto tuhu mo e meʻa ʻoku te fai. ʻOua ʻe hanga e ngutu ki hē, kae hanga e moʻui ki hē, ko ʻete malanga mai he tuʻunga. Tuʻu mo lau. ʻE Paula, Lipai, lau pē ʻoku lelei hake ho kaungāʻapi ʻiate koe. Lau ʻoku lelei hake ʻene meʻa kotoa pē ʻiate koe. Let them live. You may die, let them live. Tokanga ke tau fakatōkilalo. Naʻe lava hotau hakeakiʻi ʻia Sīsū Kalaisi naʻa ne tuʻu mo lau he kolosi. ʻO ne folofola mai, ko e lau eni, ko e ʻofa eni ʻa e ʻOtua. ʻEne tuʻu ki ai, ke foaki ʻene moʻui, Ko e ʻuhinga e sākalamēniti ʻaho ni. Ka ke meʻa mai ʻo maʻu e sākalamēniti ʻoku ou fakaafeʻi koe. Tūʻulutui ʻo mamata ki he kolosi. Tokāteline ʻoku tau fai ai e sākalamēniti, ʻoku ʻikai ko e liliu e sino mo e toto. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻikai ko e liliu fakamisiteli e mā mo e uaine ʻi he ngāue fakalaumālie. ʻOku ʻikai. Ko e Uēsiliana, ko hoʻo tūʻulutui ʻo fai e sākalamēniti, ko e fakahā ʻe Sīsū, naʻa ke toutou he kolosi koeʻuhi ko au. ʻOku ou tali hoʻo feilaulau, he tuku ho sino ke maumauʻi, pea tuku ho toto ke huaʻi, ke ne fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi ʻi hoʻo tokanga ʻofa mai ke u moʻui ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Talamonū atu Tamulinisi Masela. Talamonū atu ʻi homo fale. Ko e ʻOtua ʻoku ngāue mo kimoua, fakataha mo e houʻeiki e fonua, ke poupou ki heʻene ʻAfio, ke pukepuke e fonua fakakalisitiane ko Tonga. Talamonū atu, faifekau sea, mo e kau faifekau, mo e vahefonua ko eni. Ko Sīsū ʻoku tuʻu mo e lau. Hā Sīsū heʻetau moʻui, ʻoku tau tuʻu mo e lau ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua, he ʻoku ne tokanga ʻofa mai. ʻĒmeni. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, ko e 599 himi. ʻAi hā? Fakamolemole Setuata, teuteu ʻa e himi Tohi Tapu ki he tuʻunga, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻetau ngāue, pea ʻikai ke ʻi ai ha himi Tohi Tapu he tuʻunga ke fai ʻaki e ngāue. Fakamolemole kae hū mai e veesi 2, ʻo fai e sākalamēniti ʻo e papitaiso. ʻIlonga e mātuʻa ʻoku ʻomi ʻenau fānau ke papitaiso, ke nau manatu ke nau fakatapui ia, maʻa e ʻOtua. Ko ʻenau fakapapau te nau akonekina kinautolu ʻi he anga fakalotu pea ʻi he fai ʻo e sākalamēniti ni, mo nau talaʻofa kuo fai pehē. Siʻi kāinga, ko e meʻa ʻe fanauʻi kakai kotoa pē ko e angahala. Ka ko e folofola mai ʻa hotau Fakamoʻui ko Kalaisi ʻo pehē, ʻikai lava ke hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou enginaki atu ke tau hū ki he ʻOtua ko e Tamai ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, ne ʻofa ʻo ʻoange ki he valevale ni ʻa e meʻa ʻoku ʻikai tuku mo ia, ke papitaiso ia ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻikai he vai pē, ke fakahū ia ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Mou fanongo naʻe tohi ʻe Maʻake, naʻa nau ʻomi kia Kalaisi ʻa e tamaiki, koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Pea kamata lolomi ʻe he kau ako ʻa e kakai naʻe ʻomi ʻa kinautolu, ka ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne tuputāmaki ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au, ʻoua ʻe taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻe ʻikai te ne tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki ai. Pea ne hapai ʻa e kau tamaioʻeiki ʻo ne ʻai hono nima kiate kinautolu ʻo fuʻu tāpuekina. Kāinga, ʻoku mou fanongo ʻi he kupuʻi kosipeli ko eni ʻa e ngaahi foʻi lea ʻa hotau Fakamoʻui ko Kalaisi. Tokua naʻa ne fekau ke ʻomi ʻa e fānau kiate ia, naʻa ne valoki ʻa kinautolu naʻe fie taʻofi. Naʻa ne enginaki ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ʻo hangē ko ha tamaiki. ʻOku mou vakai foki ki he fisikituʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu, naʻa ne hapai kinautolu ʻo ne hili hono nima ki ai ʻo fuʻu tāpuekina. Ko ia ʻoua naʻa ai ha tālaʻa, ka mou mātuʻaki tui ʻoku ne finangalo ke ne maʻu ʻa e valevale ni ke hapai ia ʻaki ʻene ʻaloʻofa, ke ʻoange kiate ia ʻa e moʻui taʻengata, ʻo fakakau ia ki hono puleʻanga. Ko ia ʻe mahino pehē ʻa e ʻofa ʻa ʻetau Tamai Fakalangi ki he valevale ni, mo ʻene finangalo lelei ki he ngāue ʻoku tau fai, ʻa e ʻomi ʻa e fānau ki he papitaiso kuo ne tuʻutuʻuni. Ko ia, ke tau hū kiate ia ʻo fai ʻetau fakafetaʻi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, mau fakafetaʻi atu he hoʻo ʻofa mo hoʻo ui kimautolu ke ʻilo ki hoʻo kelesi, mo tui ki he ʻAfiona, fakalahi ʻemau ʻilo ko ia, pea poupou maʻu ʻemau tui. Ke foaki foki ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he valevale ni, ke ne fanauʻi foʻou ai ʻo hoko ko e ʻea ʻo e fakamoʻui, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne ʻafio maʻu ai pē mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo pule ai he taimi ni pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, ko e ʻOtua taʻengata ʻa e ʻAfiona, naʻa ke ʻofa ʻo fakahaofi ʻa Noa mo hono fāmili ʻi he lōmaki. Pea naʻa ke tataki ho kakai ko haʻa ʻIsileli ʻi he loto Tahi Kulokula, ʻo fakatātā ʻaki ho papitaiso. Pea naʻa ke fakatapuvai e sākalamēniti ko ia ʻi he papitaiso ho ʻAlo pele ko Sīsū ʻi vaitafe ʻo Soatani. ʻOku mau kole ki he ʻaloʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona ke ʻafio mai ki he valevale ni ʻo fufulu ia, ʻo fakatapui ʻaki ia e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke ne hao mei he houhau pea hū ki he ʻaʻake ko e Siasi. Pea ʻi ai ke ne tuʻu maʻu ai pē ʻi he tui mo fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻamanaki, mo akamamaʻo ʻi he ʻofa, ʻo ne ʻasi pehē atu ʻi he ngaahi peau ʻo ʻeni māmani fakamamahi, kae faifai naʻa nau hokosia e fonua ʻo e moʻui taʻengata, ʻo pule ai mo e ʻAfiona ʻo lauikuonga, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole muʻa ki he Siasi, mou kātaki ʻo meʻa hake, ʻetau fai ʻa e kupuʻi lotu ko eni, ʻo ʻetau talitali ia ʻa e valevale ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Mou fakaʻēmeni mai he ngaahi kupuʻi lotu ko eni. ʻEiki ʻaloʻofa, tuku mai ke tanu ʻa e ʻĀtama motuʻa ʻi he valevale ni, kae fokotuʻu ʻa e tangata foʻou. Tuku mai ke mate ai ʻa e ngaahi holi kovi ʻa e kakano, kae moʻui mo tupu ʻa e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Tuku mai ke ne mafai ke ikuna ʻa e kakano mo e tēvolo mo māmani. Tuku mai ke teunga ʻaki ia ʻa e ngaahi anga fakalangi heni, pea ke fakapaleʻi ia ʻi he moʻui taʻengata. Ko e Siasi, mou meʻa hifo. ʻOku ʻuhinga ʻa e valevaleli ko Tuʻiniua Solomone, ʻalo ko ʻUlu Konofili. Tuʻiniua, ʻoku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakahū ʻa Tuʻiniua ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke akonekina ia ʻi he ngaahi tokāteline mo e tōtōnga ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Tauange ke hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki ko e ʻOtua taʻemate, tokoni ʻoiauē pē ʻoku masiva, ko e langomi ʻo e kakai ʻoku hūfanga atu, ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui, pea ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. ʻOku mau langaʻi atu koeʻuhi ko Tuʻiniua kuo ʻomi ki hoʻo papitaiso tapu, ke ne maʻu ʻi loto ʻa e kelesi ʻoku fakatātā ʻaki. ʻEiki, ke tali kimautolu ʻo hangē ko e talaʻofa ʻi hoʻo ʻAlo pele ʻo pehē, kole pea te mou maʻu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Ke foaki mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu ʻoku kole ni. Ke ʻilo mai ʻe kimautolu ʻoku kumi ni, ke toʻo e matapā kiate kimautolu ʻoku tukituki, koeʻuhi ke maʻa ʻa e valevale ni ʻi he pālutuʻanga ʻo e fānau foʻou, ʻi honau fakafoʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke tupu ʻa Tuʻiniua ʻo aʻusia e puleʻanga taʻengata ne talaʻofa ia ki ai, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻA ʻEne ʻAfiona ne toʻo ʻa e mā ʻi he pō hono lavakiʻia, pea hili ʻene fakafetaʻi ia naʻa ne ʻatu ʻo ne meʻa, Ko hoku sino eni, naʻe foaki maʻamoutolu mo e tokolahi. ʻIlonga haʻamou kai ia, fai pehē, ko e fakamanatu kiate au. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pehē foki ʻa ʻene toʻo ʻa e ipu ʻi he pō ʻo e ʻohomohe. Hili ʻene fakafetaʻi ia, naʻa ne ʻatu ʻo ne meʻa, Ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou, naʻe foaki maʻamoutolu mo e tokolahi. Lavaʻanga ia ʻo e fakamolemole ʻo ʻetau angahala. ʻIlonga haʻamou maʻu ia, fai pehē, ko e fakamanatu kiate au. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kātaki mai kau faifekau. Moutolu kotoa pē kau faifekau ʻoku ʻi fale ni, ka kau faifekau ko ē, pea ke fakamolemole ʻoua ʻe toe fakaongosia hono ui ko ē. Faifekau kotoa pē ʻoku ʻi fale ni, ʻoua ʻe toe fakaongosia hono ui kimoutolu. ʻOua ʻe mamafa he tokolahi. Maʻamaʻa, kae vave ʻetau ngāue. Takai hake, takai hake, takai hake. Takai hake. Takai hake. Tauʻatāina hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne toʻo ʻi he pō ʻo e ʻohomohe, pea ne folofola ki heʻene kau ako, Ko hoku toto ena ko e toto ʻo e fuakava foʻou. Mou inu ena. Inu ʻi he fakafetaʻi. Naʻa ne pekia ke ke moʻui ai. Fai haʻo fakamanatu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, ko hoʻo ʻAlo ʻofa ongongofua, naʻa ke folofola ai, Kole pea te mou maʻu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki ki he matapā, pea ʻe tō kiate kimoutolu. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻAlo. Hei ongo tātai. Mālō. Ngata pē ko e ke toki fakaʻosi ʻa. Kāinga, kuo tā tēpile maʻau. Ko e tēpile ko eni, ko e fakaafe ʻa Sīsū. Pea ko e fakaafe ʻa Sīsū, naʻe fei fakaafe pē. Ko hono sino, ko hono taʻataʻa. Ka ʻoku fakaafeʻi kitautolu ke ke meʻa mai. Meʻa mai muʻa ʻo tali e fakaafe. He ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai e Kosipeli naʻe ʻofa pehē pē ʻOtua ia ki māmani. Foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e ʻofa ko ia, talanoa ki ai e ʻIpiseli ʻo e ʻaho ni. Naʻa ne talangofua pē ʻo aʻu ki he mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. ʻIkai ke lava ʻe ha taha ke fakatataua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Meʻa ia naʻa ne folofola ai ʻi he pō ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Sino tapu ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino, fakamoʻui ai mo ho laumālie pea ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo kai. Kai he fakamanatu naʻa ne pekia ʻi he kolosi ko hotau huhuʻi. Pea ke tokoni ʻaki ia ʻi loto ʻi he tui. Pea ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e vai ola ʻo māmani, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻOku talanoa ki ai e punake, ko e vai mahuʻinga lahi ia. Ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻIo, moʻoni e punake, Sīsū pehē ni fau e ʻofa ʻa hai, koeʻuhi ke ke mate, ke mau moʻui ai. Mou toʻo ena ʻo inu. He ko e taʻataʻa ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino, fakamoʻui ai ho laumālie pea ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Ke tokoni ʻaki ia ʻi loto he tui, tui mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu. Mālō hoʻo ʻofa lahi. ʻOfa ʻafe ʻi taulalo. Pea ko e ʻofa pē naʻe fai ke aʻu, koeʻuhi pē ko kimautolu. Tāpuaki mai e tuʻunga tamaioʻeiki, tuʻunga kaunanga kuo nau afea ho tēpile. Nau moʻui ʻi he ʻAfiona. Moʻui ho taʻataʻa. Moʻui ho pekia. Moʻui ho feilaulau. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa hake. Meʻa hake. Faʻahinga ʻeiki. Moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, ʻa e palōfita ʻAisea, ʻilonga e fieinua, pea ke haʻu pē ki he ngaahi vai. Ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo paʻanga, mou ōmi pē moutolu ʻo tokonaki ʻo kai, taʻe ha totongi, pea taʻe ha paʻanga. Ko hotau matuʻumālieʻanga kāinga, ko e ʻofa ʻa Sīsū. Moʻoni pē hotau malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Tuku au ke u hifo ki māmani, he ʻoku ou ʻofa au he tangata. Ko e sino tapu ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino pea mo ho laumālie, pea te ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo kai. ʻi he fakamanatu naʻa ne pekia he kolosi ko hotau huhuʻi. Ko eni ʻaki ia ʻi loto he tui, ʻe ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Sīsū, pehē ni fau ʻe ʻofa hai, koeʻuhi ke ke mate, ke mau moʻui ai. Mou toʻo ena ʻo inu. Taʻataʻa ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ai ho sino pea mo ho laumālie, ka ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Tokoni ʻaki ia ʻi loto he tui, pea ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ʻi he ʻofa taʻelauhia kuo fai ʻe he ʻAfiona. Taʻimālie e angahala ka ko kimautolu. Taʻataʻa ʻoku kei lelepa. Talanoa ki ai e punake, te mau ū koe mei homau angahala, pea te mau ake kuo fakamaʻa. Tāpuaki mai e tuʻunga kaunanga kuo nau afea ho tēpile, Sīsū, he ʻaho ni. Mafā mai hoto kupu fai fakamoʻui, fakamalumalu, ʻo ke hanga ʻo tataki kinautolu. Māhina foʻou kuo hiki ni, mau hiki pē, pea mo homau huhuʻi ke vete ange. Pea kuo vete ange he ʻaho ni ʻi he sino pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau kole eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa hake, mou meʻa atu ki he faʻahinga ʻeiki. Kāinga, meʻa fiemeʻa mai ki he fakaafe ʻoku fai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e fakaafe ko eni kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi ke fai ai hotau huhuʻi, fai ai hotau taukapoʻi, ka tau maʻu moʻui taʻengata. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie, pea ke ke aʻusia e moʻui taʻengata. Mou toʻo ena ʻo kai. Kai ʻi he fakamanatu naʻa ne pekia ʻi he kolosi, ko hotau huhuʻi ia. Pea fai ʻi he loto tui, fai mo ia ʻetau fakafetaʻi. Kāinga, ʻoku fakafetaʻi hotau laumālie, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ne foaki ai hono Laumālie mo hono taʻataʻa, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tangata. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi he funga kolosi koeʻuhi ko koe pea mo e tokolahi. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Mou inu ena. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e ngāue huhuʻi naʻa ke fai maʻa māmani ʻi he kolosi. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio ke ke tāpuekina ʻaki ʻa e tuʻunga tamaioʻeiki ni, kae ʻumaʻā e tuʻunga kau kaunanga ni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa atu. meʻa atu ʻo fai ʻa e finangalo ʻo ʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Kuo ui atu kiate kimoutolu ʻa e siasi, ʻa e kau malanga, ʻa e kau faifekau, ʻatā e tēpile ʻa e ʻEiki. He ko e fakaʻamu ʻo e hoʻatā efiafi ni, ʻoua te tau fakapapākū. Haʻu fie haʻu. He ʻoku kei ʻatā ʻa hēvani ki he tangata mo e fefine kotoa pē. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ʻa ho sino mo ho laumālie, pea ke ke aʻusia e moʻui taʻengata. Mou tō ena ʻo kai. Kai he fakamanatu naʻa ne foaki hono sino ko e meʻakai ʻo ʻitāniti, ko e fiefia ʻo langi. Kāinga, ko e ʻEiki ʻoku ne kei tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. ʻIlonga ai ʻoku fie moʻui, haʻu. ʻIlonga ai ʻoku fie ʻinasi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, haʻu. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie, pea ke aʻusia e moʻui taʻengata. Mou tō ena ʻo inu. Vai koloa ena. Vai ola ena ʻo māmani. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Hangai fofonga mai ʻa Hoʻo ʻAfio, ka ke talia ʻa e meʻaʻofa kuo ʻinasi ai ho kakai, ko ho sino pea mo ho taʻataʻa. Mau lotu mo kole kotoa pē e ngaahi meʻa ni, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa atu. Meʻa atu ʻo fai e finangalo ʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Kātaki ʻoku toe pē ʻetau hikinga ʻe ua. Moutolu ko ena ʻoku faingamālie ke mou lava mai ki ai. Mou lava mai ki he fakaafe ʻoku fai ʻe Kalaisi. Vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. Pea ko ia te ne fakaava e matapā kiate au, te u hū atu ʻo kai ʻohomohe mo ia, pea te ne kai ʻohomohe mo au. Fakafetaʻi. ʻIkai ke ngalo. Heʻikai ngalo ʻa e sino ko ia naʻe foaki he kolosi. Ko e sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie, pea ke aʻusia e moʻui taʻengata. Tō ena ʻo kai. Kai he fakamanatu naʻa ne pekia ke ke moʻui ai. Fakafetaʻi. Kau fefine mo e kau tamaioʻeiki, He ʻikai ngalo. He ʻikai ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa māmani. Moʻoni pē lea ʻoku fai he kosipeli. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki. Naʻe lilingi koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ʻe ho sino mo ho laumālie, ke ke aʻusia e moʻui taʻengata. Mou toʻo ʻenau inu. Inu ʻi he loto fakafetaʻi. Inu ʻi he loto tui. ʻE ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani, hangai fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Mau kei laulotoa e ʻofa pea mo e kātaki ʻa e ʻAfiona, koloaʻia ʻemau moʻui. Hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Fai mai ʻa hamau tāpuaki ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa atu. Meʻa atu ʻo fai ʻa e finangalo ʻo ʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Kātaki ʻo meʻa mai, tau tēpile fakaʻosi eni. Kātaki ʻo meʻa mai. Moʻoni pē, moʻoni ʻaposetolo ko Pita. Naʻe ʻikai ke fai ʻaki ha meʻa ʻauha, siliva pe ko ha koula homou huhuʻi. Ka naʻe fai ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga, toto ʻo ha Lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e lea ʻo e kolosi ko e fakamolemole. Ko e lea ʻo e kolosi ko e ʻosi. Mou toʻo ʻenau kai. He ko e sino tapu ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Ke fakamoʻui ai ho sino, fakamoʻui ai ho laumālie, pea ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Pea ke tokoni ʻaki ʻi loto he tui, pea ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ʻo e kolosi, ko e ʻosi. Pea ko e ʻosi, ko e tauʻatāina. ʻOsi e pōpula ia, tauʻatāina tautolu he taʻataʻa ʻo Sīsū. Kuo mole ʻa e poʻuli ia, he naʻa tau poʻulia he angahala. Kae hoko e taʻataʻa ʻo Sīsū ke ne hanga ʻo fakamaama kitautolu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Sīsū, mālō hoʻo ʻofa. ʻOfa ko ia ʻoku afe ʻi taulalo. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku laku noa. Ka mou toʻo muʻa ʻenau inu. Toʻo ʻenau inu. He ko e taʻataʻa ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ʻa ho sino pea mo ho laumālie. Pea te ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. ʻE ʻOtua Māfimafi, tatau mo e hā ʻemau fiefia. Ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻa e ʻinasi ʻa e angahala. He māʻoniʻoni naʻe foaki ʻene moʻui ke mau lave ai. Mau fakafetaʻi he kuo mau māmangia lolotonga ʻemau poʻulia. Fakafetaʻi. Kuo vete ange homau haʻisia, ʻoku ʻikai ke mau pōpula. ʻOku ʻikai te mau toe pōpula ka kuo mau tauʻatāina. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Tāpuaki mai, tuʻunga mai ʻo ʻEiki maʻa e kau kaunanga ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa hake. Mou meʻa atu faingataʻa ʻEiki. Meʻa hake. Meʻa atu. Fakaafeʻi atu ʻetau fānau, ʻenau meʻa mai. Fakaafeʻi atu ʻetau fānau, ʻenau meʻa mai. ʻIo, ʻe te ko he. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Kātaki fānau ʻo tahataha mai. Kau faifekau nounou honau nima, ke nounou pea mo e vaʻe. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Maiki, ʻoku ʻofa mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kimoutolu. Ke tau lotu. Haʻa ngaahi fofonga mai, ʻo ke tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Fānau eni naʻa ke finangalo, ʻoua ʻe taʻofi ʻa kinautolu. He ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fai mai ʻa hanau tāpuaki ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa atu, meʻa atu ʻo fakalaulauloto, ʻoku ʻofa mai ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu. Mālō. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni, Ko e 623 ʻo e himi. 623 ke mou meʻa ke tau hiva. Hiki tuē ʻo mavava. ʻIo. ʻAi ke ongo ki māmani. Mālō. Haka ʻi he meʻa naʻe tala ʻe he ʻāngelo mei langi. Haleluia, kuo tangata e ʻOtua. Veesi fakaʻosi. Toki ʻi ai ha meʻa mamafa hoko ki hotau faʻahinga. Kuo hiki ʻa e tangata ke ne hau ʻi langi na. Haleluia. Kuo tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau tuku ko e kau māʻolunga. ʻIo. ʻOku mau kole ke ke ʻafio mai, ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi na. Mālō. Pea ko e meʻa ʻi he ngangatu ʻo e pekia ʻa ho ʻAlo ʻofa, ke mau maʻu ai kimautolu mo ho siasi kātoa pē ʻa e fakamolemole ʻo ʻemau ngaahi angahala. ʻIo. Mo e ngaahi fua kotoa pē ʻo ʻene mamahi. ʻI heʻemau tui ki hono taʻataʻa, pea ko eni ʻEiki, ʻoku mau tuku atu ʻa kimautolu ni kiate koe. Mālō. ʻA homau laumālie mo homau sino, ke hoko ko e feilaulau tapu mo moʻui. ʻOku mau kole, ʻilonga kimautolu kuo mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ke mau fonu ʻi hoʻo kelesi mo e tāpuaki fakahēvani. Pea neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻoatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, ko e fufuunga angahala, ka ʻoku mau kole atu pē ke ke maʻu ʻemau fatongia ni, ʻo ʻoua sivi haʻamau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku mau fou atu ai ki he ʻAfiona, ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapa ʻia fua pē mo e tuku kolōlia, ʻe ʻai pehē, Tamai Māfimafi ʻo laukiʻofa pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamolemole ke tau lau e Kolōlia pea mou angimui mai kiate au. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Pea ko e melino ki māmani. Ko e hōifua ki he kakai. ʻEiki ko e Tuʻi ʻo Hēvani. Ko e Tamai Māfimafi. ʻOku mau fakamālō. ʻOku mau hū atu. ʻOku mau fakaikiiki. ʻOku mau fai fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ope ʻo langilangi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo tofu pē taʻe fakatupu ʻa e ʻEiki ʻOtua. ʻA e Lami ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻAlo ʻo e Tamai. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻave e ngaahi angahala ʻa māmani. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻA koe ʻoku ke ʻave e angahala ʻa māmani. ʻAloʻofa mai. ʻA koe ʻoku ke ʻave e angahala ʻa māmani. Tali ʻemau lotu. ʻA koe ʻoku ke nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻAloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni. Ko koe pē ʻa e ʻEiki. Ko koe pē Kalaisi. Fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ke ʻafio ʻo tāupeupeu atu ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Pialo. Pialo. Isi, pialo. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Tapu ki he Tama Pilinisi. Ki he Taʻahine Pilinisi. Kahaʻu Vakavalaʻuta. Tapu atu ki he faifekau malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala haohaoa pē, kae fakalavalava atu e ngaahi meʻa ʻa e siasi ʻi he faingamālie ko eni ʻo e fetini. ʻUluaki ʻoku ou kau fakataha mo e faifekau mo e Faialele Talitali, fakamālō ki he faifekau pule ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he ʻomi e koloa, ʻoku koloaʻia ai, koloaʻia ai e fale houʻeiki, ʻe tau lave monū ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Tau ʻaho ke tau kai kole, ke kole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻānau melie kotoa pē ʻoku hui, ke kinautolu tuʻu maʻu ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, ko ʻetau feohi ko eni toe pē taha. Ko e ʻilo ko ia fononga ʻo e kātoanga ʻo e taʻu ni ki he kātoanga hoko mai. ʻA ia ko e pē ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu atu, ko e kau folau mei he ngaahi siteiti, ko ʻene ʻosi ko eni kuo nau ʻalu. Nautolu ko ia ʻosi mei heni pea nau ʻalu, nau kātaki ʻo kiʻi fetuʻutaki mai, ke tau felōngoaki mo moutolu ʻi he polokalama ʻoku mou ʻi ai. Niʻihi ko ē ʻoku lava ko ē ki he efiafi, ʻe ʻosi ʻetau polokalama ʻilo ʻo e lotu, pea ʻoku ou fakamālō atu. Niʻihi ko ē ʻoku ke hope atu ki he uike kahaʻu, ʻoku kātaki ʻo fetuʻutaki mai, fetuʻutaki he kau ngāue. Fetuʻutaki he kau ngāue ki he public officer, ʻo nautolu, nau tokanga ai ki he nofoʻanga. ʻOua naʻa nofonofo pē ha taha pea hola, kae ʻai ke mahino ʻaki he totongi, pea mou toki mavahe mai mei he fale. Ko e talanoa ko eni ʻoku ou fai atu ko eni, ʻoku ʻikai malava ia ke tuku heʻetau ngaahi fakatahaʻanga kuo ʻosi ʻa e fepulingaki ʻa e kau mēmipa, mo e ngaahi ʻēseni, ʻi he alea ko ia ʻa e siasi. Ko ia, ʻoua muʻa te fai pehē ʻi he polokalama ko eni, ka mou ka foki leva, mou tala mai ke fakafemahino ʻaki, ke totongi kotoa pē ki muʻa ʻa e moʻua ʻa e siasi, ke mou tui ʻatā ʻo foki. Ko ʻapongipongi, ʻe fai ʻetau kiʻi polokalama ʻapongipongi, ko e hingoa ko eni ko e Tuʻu mo e Lau, ʻe fakanofo ia ʻapongipongi. Fakanofo ia ʻi he 3. ʻA e hingoa ko ia ke nofo mo e siasi, pea ko e faifekau ko eni fihi kakala kalekale, pea ne hanga ia ʻo tauhi e tuʻunga fale ʻo e siasi, ʻa e Tuʻu mo e Lau. Ko ia, ʻe fai ia he 3. Ko e toki kole pē eni ki he ʻEiki Nōpele eni. ʻA e lea ko eni ʻoku ou fai atu. ʻE toki meaʻi ai pē ʻa e kole ko eni ki he 3. ʻApongipongi, ke fakakakato ʻa e kiʻi polokalama ko eni ʻa e siasi, taha pē polokalama ʻo ʻetau tāpuaki kelekele. Pea pehē mo e fanga kiʻi hingoa, ʻe fai pē hono fakamaʻu mo ia ʻapongipongi, faingamālie ko ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e ʻEiki Nōpele ʻi he ngaahi kafa ʻo e siasi, pea mo e kaungā fononga. Ko ia ʻe fai ia he 3. Kae fika ʻuluaki ʻi he 3, ko homou ʻapi ko eni ko Londonderry, meʻa mālie ia. Ko ʻaneafi, ko ʻetau sio ki ai ko e kiʻi pilinisi ʻatā tapu mo e kahaʻu ʻo e fonua. Ko e ʻaho ni, ko e pili kū, e pili kū. ʻO ʻaka ne uho kū hū holo he veve, mei muʻa pē ʻo pili. Ko e veve, veve. Homou ʻapi ko London. ʻOua te fakafai ʻo London, he ʻinisi ʻaneafi. London foʻou eni ia. London veve ʻaupito, ʻaupito mo e liko, liko laka ʻo ia. Ko ia mou toki faingamālie ʻapongipongi. Pea mou lava ange moutolu pongipongi, ke tau kiʻi fakamāʻopoʻopo ia ʻa e ʻapi, ki heʻetau kiʻi polokalama ko ia he efiafi pongipongi. Pea ʻosi teuteu hotau ʻoho ʻatautolu ʻe Kuififi. Pea nau haʻunga ʻo kei tuku pē ʻaisi, tau faleʻi ʻapongipongi, tau ngāue ko ia. Ko hono fakaʻosi, ko e kau folau, ʻe nau foki he taimi kehekehe. ʻA ia ko Paula, pea mo Tuʻa, pea mo Sione Haukinima. Pea ko hono tala leva eni. Pō Mōnite, palu ia ʻa Paula Onoafe Lātū. Pō Mōnite ia. Pō Tūsite, ko e vaipō ia ʻo Tuʻamahi. Pea ko e pō Pulelulu, ko Sione Haukinima ia. Kau faifekau kotoa eni, mahino kuo ʻosi mou ʻa e fakatoka mai ʻa e ngaahi fakaʻamu ʻa mo hono lotu. Ka tau kau fakataha mo kitautolu ʻi he polokalama ko ia. Kau tala mai ʻa e faifekau ko eni ʻo Pule Laʻā, te u fanafana holo pē ki he ngaahi seiti ko ia ko ē ʻalu ʻanai, tuku mai pē, ka ne tala mai pē, ʻaho Pulelulu ena, ʻaho Tūsite ena. Kau tala ange, ʻai naʻa mai he Pulelulu ka mou tala mo tuku ʻaho kehe. ʻIa, ko ia. Ko ia, ko ʻetau kiʻi polokalama ia, ke tau hanga ʻo fakakakato ʻi he uike kahaʻu, ke fai mo matafi atu ʻa e polokalama ko ia, ka tau hanga atu ki ha meʻa ʻe taha ʻo hanga mai he uike kahaʻu. Ko e houʻeiki, meʻa ia mo hono fale, he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻi Tonga. ʻE lava ia ʻetau kau folau, ʻe lava atu eni. Fakakātoa e ngāue ʻoku tau fai, tau fakafetaʻi ʻo tau pehē, mālō ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua, tau ikuna ai ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa ʻalu ha taha ʻi he efiafi. Tatali kae lava ke lava e talitali ʻa e faifekau ʻo e vāhenga Pule Laʻā, Tuʻu mo e Lau, pea mo e kau fefine Tuʻu mo e Lau, he efiafi ni, pea mou toki meʻa atu. ʻE ʻilo pē pē, ʻe meʻa atu ki fakafiemālie ha miniti 30, ʻo te hoko soakai ʻaneafi. ʻAtu miniti 30, ʻo tō fai ai ke toka e ʻEiki ʻi he houa. Tau polokalama ʻi he ʻaho ni, tau pambo, tau tuitui. Miniti pē 30, ua ko te, mālie, meʻa mai leva, fakakakato, ʻa e meʻa houʻeiki ʻo fiemālie, ʻa e teu mo e kau folau mo e ngaahi siteiti, ngaahi folau ʻo tau pē, fakamāʻopoʻopo ia.